Karambia tak manenjang, lah jaleh pantau di batuanyo. Sutan Pamenggang datang, sambuik marambia duduak ka siko. Jadi, Datuak Pahlawan, dipapanjangkan lagu tadi ko, daerah Eko Malaya, ka pasan Datuak Pahlawan. Baitu juo, dari kandak basamo, dari pangulu balam jo rantiang, tolonglah pantun sabanta ka baliak. Tolong, sudah itu, kandak pulo tadi, Datuak Pahlawan. Balam jo rantiang lai datang, lah lamo awak ndak basuo. Sadang mancaliak malai sayang, ka mamakai antah pabilo. Dipapanjang nak Datuak Pahlawan, pengkiasan ajo rombonganyo. Asa lai niaik dilansuangan, lah dek jo lamo dinanti juo. Dasar babaju kuning, lah tarang ari ko jatuahnyo. Sadang mamandang balai panjang, buliah dapek mamakainyo. Sabanta, ya. Kiro pahlawan dulu. Sabalun L tigo rantai naiak, dari Danjon dipapanjang 10 ton lagu nan iko, bacokan pantun ko dulu, Cik Ego. Jadi, Cik Ego tingga mambaco. Padang panjang jo ka bukik tinggi, jalan mandaki galombang daki, sakik iduik sanang lah baa, nak buliah sanang panyakik lamo. Anu kali bacokan jadi. Padang panjang jo ka bukik tinggi, jalan mandaki galombang daki, sakik iduik sanang lah baa, nak buliah sanang panyakik lamo. Dari Danjon lagu dipapanjang. Cik Ego bacokan. Dari Dapangulu Balam jo Rantiang, 50.000, kato bajawek, lah lamo indak basuo, pasan Dapangulu Balam jo Rantiang, bapingkiasan. Lagu tadi baleh dek Silia dek, Sutan tadi. Ya, pasan Dason, pantun tadi tolong baleh dek Silia. Nah, itu pasan Dason, yo, Bang Hasan. Oh. Baulang pantun sabanta, ko sia namo ni ko, wah. Sasudah tu, baulang pantunnyo. Tadi L300 tadi sumbu. Ai ko, pantun pelos. 15, damenan tu jo pantun. Ya. Pantun damenan 15.000. Baulang pantun iko. Baulang pantun iko dulu. Yo, tapi nah iko dari kadam. Nah, iko dari kadam. Yo. Ah, tapi maulang pantun iko Apanza Pelos. Tapi nak maulangkan pantun Apanza Pelos. L300 tadi sumbu lah. L300 tadi sumbu lah. Damenan tu jo pantun. Ah, damenan tu jo pantun. Damenan nan mamintak lagu lai rami rombongan malam ko. Dek pinaikan tu juo mamakai antah pabilo. Pai sanjo pulang pagi, abih udah dilapiak gurau. Lah tingga anak jo bini, nak dendang juo damenan silau. Dek Dason ka lai datang, udah menan ka lai tibo. Ilang tubuah parangai tampak di ruang mato bamainnyo. Abang Amuah jo Abang Hasan lai datang samalam ko. Bara-bara ka malupokan, galak balinyo tampak juo. Dipapanjangkan lagu dari ko, buliah lah sanang pulo di Danjon malam kini, tibo di giliran si M beko, lalukan bana Danjon tujuah pantun. Tapi nan jan tatangguang pulo, nan samo rato kandak, kito baguru manjalin tali silaturahmi, L300 Hidayat, lagu dipapanjang 50.000, dari Iko Datuak Rajo Kanti. Urang minta ulang dia. Jadi, ya, sabalun L300 naiak, baulanglah pantun sabanta ko baliak dulu. Jadi, diulang dulu, basa-basa sabanta, L300. Panjang lo ni, Bang Asa. Bang Asa tu. Tapi kalau naiak sudah, sudah apa nak naik? Ya, tarimo kasih tukang uruik. Tambah pulo dipapanjang 10 ton ka lagu dari ko. Ya, sabalun L300 ko naiak, sabalun Emilia naiak, Amelia Cina dulu. Tarimo kasih tukang uruik. Dan mamak basa tukang uruik di pasa jorong-jorong. Lalu denai manyabuik ati jo jantuang nan digaduahnyo. Lai tampak kini damenan, bakacamato samalam ko. Karabana inyo kumandan anak lah buat ati sajuo. Dipapanjang lagu tadi ko. Indak sansai sajo di lagu gurau, cuma mati datang lagi di lagu basama-sama. Insya Allah kita buliah. Oke. Yo, Dek Kayo, tambah pulo 10 dipapanjang ka lagu tadi ko. Mungkin dah lamo indak basuo. Iyo, batambah bijak bana muncuang tadi ko. Lah agak sudah mulai. Dipapanjang 10 ka lagu tadi ko. Di bawah 10 ka mangguang. Kalau sampai dajon ka kuciang, mak mangguang nan ka magiah surek. Jaleh surek diagiah, kok surek a nyo tu mak mangguang tak ado katokan. Tadi lagu dipapanjang. Hop. Takana masuak nan lamo, jadi mam dari Patinang. Mandanga pantun sabanta ko, takana maso nan lamo dah, Jon. Ulang pantun sabanta ko baliak dulu. Bakandak lai buliah ka lapiak gurau lagunyo. Kok surek ka mamak agiah, mungkin surek anik tu dagang tandonyo. Bakandak lah dibari, tangah dek damenan malam ko. Kok dajon nan ka peka, isuak pagi pai baduo. Om, dari Datuak Palawan, kalau sampai niat jo dajon tu, Datuak Palawan ka jadi wali jo. Labiah Datuak ka dajon tu. Om. Indak, Datuak Palawan sajo, baduo jo Mak Mangguang tu jo sajo. Indak Datuak Palawan sajo, baduo jo Mak Mangguang, batigo pulo jo pakiah batuang. Dari Ibu PKK, lagunyo basuduhan Uye-uye Pindah Gantak, tolong ditulihan malam tulihan. Ya, di lagu tolong ditulihan, di lagu kito lumayan banyaknyo. Kalau main pasan sajo, panuah memori channel ko. Kau nak kabacoan lagunyo beko. Dah gitu aja jadi. Jadi, di lagu kito lumayan manumpuak, kandak dari Angku Datuak Rajo Katik, L300 ko naiak, Angku Datuak, di lagu nan lain kito naiakkan, tambah Angku Datuak. Di lagu kito sangaik banyak bana. Ditinggakan dulu ka lagu Lapiak Gurau, diagiah lagu ka nan lain, barikuik kito naiakkan kandak dari Parik Paga Nagari Panyalaian, 150.000, lagu bakandakan Kaciriak Langko. Salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak mamak nan basamo, nan lai tibo malam kini ko. Salam dari